Eso que haces sin hablarme, tu piel y tu olor me tienen en un dilema, perdiendo el control. Yo me hago la difícil, pero contigo no se puede. Es como estar en un desierto y tú eres agua, bebé. I wanna ride with you, te rocé por Malibu. Tell me if you wanted to, baby, tú me hiciste fue vudú. I wanna ride with you, te rocé por Malibu. Alam nyo ba guys na dito ginagawa yung mga stickers ni Lila Motoronda, Motor ni Juan, Boy P, yun, Robin Motovlog, dito din. Marami pa. Si Katagumpay, dito rin ginagawa yung kanyang stickers dati. Brand ng Shifa na gulong. Kung alam niyo yung motor ng Go